Khonchumui ngaphangda khalei North East States li Centre na ngachonra kaji PM Modi na hānghaira. North East li khare sāda Shillong li IICA Regional Campus shokkhavai khangarān haophok haira. Manipur kong kakaiwui tara level ngasunda phok haira, rescue relief operation zatmahungda lei. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao, Ringyaophi Ningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Prime Minister Narendra Modi na North East wui situation yangda state kathānabingli khararchan sāhaira. PM na Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Sikkim Chief Minister Prem Singh Tamang kala Manipur Governor Ajay Bhalla li chān ngazekda Centre wui full assistance mira kaji hānghaira jiya. Assam wui tara kaphong district maga mi 5.35 lakhs li zida lei. Assam State Disaster Management Authority, ASDMA athishurda state chili tara kaphongli mi tharuk thihaira. Ngalei khaminli phangā thihaira. Assam CM Himanta Biswa Sarma, Sikkim CM Prem Singh Tamang, ani khanina Twitter li kapishokda PM Modi na phaningkhamiwui vangda ningkashi phongshoka. Disaster Management Act 2005 azingli Sikkim wui Mangan District li shokkahai wunchimui disaster sāda declare sāhaira. Manipur li wunchimui hili sākazibingli ngachonmilaga kānthui kahai kakhanang pao samphanga. ID pao athishurda zingkum 41 flood victim kala volunteers akha mawon sāhaira. Mawon sākahai Khampam Neil Kumar Singh chi Khurai Chingangpam Leikaiwui mina. Ana flood affected shimkhurbingli ngachonmimilaga achahon ngazin kānkathuina ji. Khampam Neil Kumar Singh hi Manipur wui CAF and PD department li peon sāsai, kala community hall Khurai Chingangpam Leikaili ngayin kakhuili zangsai. Ngazin khak suikashi theida ali RIMS Hospital li khuivāya, kha makanrar thuwa. Death certificate athishurda aspirations, pneumonia and altered sensorium under evacuations kaji lungs infection li ngasunnada zanga. North East li khare sāda IICA wui Regional Campus shokkhavai khangarān haophok haira. Prime Minister's Development Initiative for North East, PM DevINE wui azingli Indian Institute of Corporate Affairs, IICA Shillong Campus leihaora. China North East wui Regional Hub sāda specialized training, research kala policy advisory khami apam ngasāra. North East li IICA campus khuikharā hi national hakkasang, reikasang kala regional capacity buildings wui vang phaikar kakhuina ji. Campus chiwui vang Ministry of Corporate Affairs wui azingli Indian Institute of Corporate Affairs, IICA na New Shillong Township, Meghalaya li ngalei acres 5 khuihaira. Ngalei mikakā ceremony angarān angayili Donald Phillips Wanglang, Chief Secretary, Government of Meghalaya kala Dipti Gore Mukherjee, Secretary, Ministry of Corporate Affairs anila zanga. IICA North East Campus semkida khalei apam chili IIM Shillong, National Law University Meghalaya kala NIFT hikathā esteemed institutions la leidalei. Meghalaya na awor reikasang hakkasangwui vang kashap hotnada leiya kaji phongshokda IICA campus semki kajili Chief Secretary china mayākhangai phongshoka. Kala Shillong li masangla airport kathar semhaora kajila hānga. Manipur kong kakaiwui tara level ngasunda phok haira. State Water Resources Department na aya ngathor flood update khami athishurda kong kakaiwui level suita haira kha kaikha flood level ngalemli longdalei. Imphal River Lilong pamli teomeikha suita haira kha flood level khahenmeifuda 781.800 meters li theikhui. Nambul River Hump Bridge pamli flood level 782.175 meter li thei. Nambul River Nambul Bridge pamwui flood threshold 774.100 meters li lei. Iril River Irilbung Bridge pamli flood mark kashung nanai 786.450 meters lei. Thoubal River flood level 776.500 meters li nemmeida safe sāda longda leiya ji. Authorities na Ithai kala Imphal Barrage wui gate kachunga shohaida lei. Shamushang regulator shunghaida lei. Thoubal Barrage wui gate akha teomeikha shoda lei. Tara phong kazā apam flood prone zone saikorali monitor sāda alert system active sāda leiya da hānga. Hunphun kala Hungpungwui tuishot maramli ngazek khavai TNL emergency longshim ngahothaira. Ithumna phaningungpai Hunphun eina Hungpungwui tuishot shokkahai maramli achakum TNL emergency longshimna Peace Committee kapangsangda kachāng tharuk atam mikahai lungli makupsang khanā leihaowa da khaying tarik 12 thang latluida kachāng khani atam kasei sangmi. Atam kasei kasang chi ajawui tarik 12li paiki chihaoda rākhara tarik 11 thang TNL emergency longshim kazip pamra jihaira. Tangkhul kha kachivawui longshim minganin kachivana ichichāwui ngalang kazār kasak kayākha leisālala, emergency longshim kazip chili mashoila rāmiser khavai Longrei china saklāk eina ngahotda lei. Longshim kazip chili Hunphun eina Hungpung kha khaniwui tuishot otshot maramli ngazekki kaji haoda kha khaniwui minganin kala observers marāmi khavai saklāk eina pohaira. Emergency longshim kazip chi kachāng hiwui tarik 11 TNL Assembly Hall li ngathor pung 11 horzakli haophokra. Mingchan kasā pung 10li haophokra da Tangkhul Naga Long Speaker Shangam A Shipona chānpao mishoka. Naga Students Association Manipur ANSAM na thānda pung hangmatida chishat office picketing sāda kaphung district Naga pambingli sorkar office ot kasā haphaira. Naga Homeland li Free Movement Regimes, FMR makhalei kala leiret ngavei kaphinli yaruiwui makhamayā ngavaoda ANSAM na kathān office picketing tarik 2 thang haophoka. Senapati District li protest chi Senapati District Students Associations kala Longphangbing, Mao Students Union, Maram Student Union, Poumai Naga Student Union, Thangal Student Union kala Zeliangrong Student Union, Senapati Zone hibing hina khuikāya. Sorkar office shung ngasakda protest kasā china administrative operations sāziya. Hili ngasunda aya Senapati District Headquarters li Superintendent of Police, SP wui gari akha sāzihaowa. Pao athishurda picketing chili ngasunda SP na protesters bing khanganang shokhaowa. Ukhrul District shongla achahon thang eina TKS na thānda protest pamhaira. Tara kaphong shokda khaleiwui vang Manipur Public Health Engineering Department, PHED, Water Supply Maintenance Divisions Number 2 wui azingli kazang Imphal kala ringanai pamli kashina khawui vang tara supply service ngasāmsāra jihaira. Department china chishat khami ID pao athishurda Porompat Water Treatment Plant wui eina tara samkaphang Ramanyai eina Thampalkhong, New Checkon, Nongmeibung Tribal Colony, Khalapung Leikai, Soipam Leikai, Ayangpali Road, Kongpal, Khurai Sajor Leikai, Thoudam Leikai, Thangjam Leikai, Tinsit Road, Dilipati, Wangkhei Khunou, Hata, Top, Khongnang Makhong kala ringanai tangbingwui tara supply ngasāmsāra. Kala Ningthem Pukhri Water Treatment Plant wui azingli kazang New Checkon, Nongmeibung, Chakpam Leirak, Palace Compound, Wangkhei Angkom Leikai, Wangkhei Yongland Leikai, Ningthem Pukhri Makhong Leikai, Awang Leikai, Sabi Leikai, Thangapat Mapal, Wangkhei Mayum Leirak, Saint George Leirak, General Wangkhei area lila tara supply ngasāmsāra. All Thuputhong Water Treatment Plant, Khalniu, Thumputhong, Aribam Leikai Zonal Stations wui azingli kazangbing, Kuru Arimbam Leirak, Advance Hospital Road, Harikha, Khokmakhong Leirak, Bachaspati Mayum Leirak, Thakhelkhong areas, Brahmapur Thangjam Leirak, Singjamei, Bhegyabadi Leirak, Tinsupam Leirak, Hirinath Road, Leishram Leirak, Mandalay Leirak kala Aribam Leirak hibing hili tara supply ngasāmsāra. Singjamei Ward number 17, Singjamei Sabam Leirak, Singjamei Oinam Thingjel, Singjamei Waikhom Leikai, Laishangtem Leikai kala Mayangpam Leikaiwui water supply la kham sāra jihaira. PHED na yaruiwui phap tākhami ngakaoda pongda khalei tara ngasunda kahai tharan water supply restore sāra kaji hānga. Yaruili kahap khaleiwui vang department china ningai khama phongshoka. Imphal tamphak shong Operation Jal Rahat 2 azingli Indian Army kala Assam Rifles na flood rescue humanitarian relief kazat kathum thang kahaira. Operation Jal Rahat 2 azingli richumnao sāchiko hangmatida matili tara kaphong pam matailak eina vāshung kashi pamwui eina kankhuishok haira ji. Operations chiwui azingli food packets thingkha shapnga kala mangkhavai kathar tara bottles thingmati yaomihaira. Indian Army kala Assam Rifles troops china tarik 2 thang Wangkhei Angom Leikai Rehabilitation Camp li medical camp rungmida ngayin khuida khalei richumnao 250 lāngdali medical khangachon miya ji. Camp chili tharkhamatheng, hygiene, sanitations kala kazāt mashok khavai maram tamchithei haira. Wangkhei Ningthem Pukhri area li Indian Army kala Assam Rifles na shimkhur akhawui SOS call ngahānkāmida sāza kahai mi akhali vāyangsangmi haira ji. Imphal East District General Areas Heinganglila tarik 1 ngayā sailung eina pung 1:02 shikhawui lungli troops china rescue operations vāda tara kaphongli panpam kasā richumnaobingli vākanshoka kaji ID paoli samphanga. Eid ul Adha Barak Eid thang shuti sāmi khavai Manipur Meitei Pangal Welfare Associations, MMWO na Regional Institute of Medical Science, RIMS Imphal li ngakao haira. Eid ul Adha Barak Eid hi ajawui tarik 7 kupthang mayonkida leida zimiksho chi RIMS li official holiday sāmi khavai kapona. Manipur li chuimeithui kaji medical institutions RIMS wui official holiday list li Eid ul Adha makazangwui vang MMWO na maringkaphā phongshoka. Organizations chiwui General Secretary Firoz Khan Sangom Sambam na kahāng, Eid ul Adha li holiday sāda mamachut khami hi kala kashi kala maringkaphā otna kaji Eid ul Adha hi okathui pam saikorali Muslim bingwui khamataiya phanit akhana. Zimiksho chi mamachut khami chi discriminatory sāya, regional sentiments li mathei khamina, kala inclusive la secular values makashurna kaji hānga. Makha tarik 7 thang chi shuti sāmida Muslim employees katamnaobing staff bingli athumwui kathar phanit chi khayā kakaina chingri kahai kala manglārin mapung phāda mayonkhui ngasak khavai Manipur Meitei Pangal Welfare Association na pohaira. Chi masāmiakha regional exclusion na da khuira kaji hāngda organizations hina maram chi chuikhameiya authorities state kala national level li khuikānaora da hāngmatin haira. Nisha rili khangarar Indian sorkarna zero tolerance kahaili ngasunda National Narcotics Helpline Manas 1933 launch sāhaira. Helpline chi 24/7 functional platforms ngasāra. Chi nisha leikasā drug trafficking kala nisha ri shichin khangwui substance abuse li khangarar malingmei khavai shokhamina. Helpline chi India wui apam saikorali zatnara. Kala chi Anti-Narcotics Task Force, ANTFS li ngarummida drug related offence kashokshok maram mathāmei ngachingarok actions mathāmeila thakmei khuirā khavai kasāna. Nisha leikasā theiakha ruichumnaobingna 1933 li report sāpaira. Kala nishali tāzang kahai leida rehabilitations eina counselling service wui vangla number hili call sāpaira. Platform chili confidentiality sālāk eina haida chānpao khamiwui machut identity maphongmilākmara, chithāda sāda khangachee maleila report sāpaira kaji hānga. Manas kaji hi Mobile Applications for Narcotics Analysis and Surveillance kajina. Report kasāmang maningla Manas hi digital awareness hub sāda nisha khangasung maramli educational materials, poster, videos kala brochures hikathā hi khalem eina khuipaira. Official websites ncpmanas.government.in awareness li yangpaira. Pheikar hi Nasha Mukt Bharat by 2047 li ngasunda nishali khangasung hili yaruina sharuk kakhui mathāmei ngasak khavai kasāna. Tara kaphongna sākazā mibingwui vang Imphal East kala Imphal West District li relief camps 44 leidalei. Official data athishurda Imphal East District li relief camp 96 leida chili mi 2473 ngayinkhuidalei. Camps chi Nongmeibung Thamchet School li mi 300, Khongphal Khongkham Leikai li 208 kala Khoirengai Kheikhol Primary School li mi 156 leidalei. Imphal West District li camp chiko lei, camp kathum shunghaira. Leida khalei camps bing chili mi 674 kada pamdalei. Awang Liankentabi Shantipur li inmates 166, Hayal Community Hall li 110, Khonghampat Khono Community Hall li 73 pamdalei. Authorities na situations yangmamanda kankhana otyur kashak kazā tara medical support midalei. Community halls, worshim kala multipurpose centres bing ngayinkhui khavai apam sāda shichindalei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Wunchimui ngaphangda khalei North East States li Centre na ngachonra kaji PM Modi na hānghaira. North East li khare sāda Shillong li IICA Regional Campus shokhavai khangarān haophok haira. Manipur kong kakaiwui tara level ngasunda phok haira, rescue relief operation zatmahungdalei. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.